둘째 날 산행이 시작됩니다. 오늘은 박배낭 메고 17km를 가야 합니다. 수경지에서 바로 마미야봉으로 올라가야 하는데 올라가다 뒤돌아보니 어젯밤 내려올 때 보지 못한 아사히봉의 설면이 보입니다. 저기 아사히다케 정상이 보이네요. 사람이 있었는데 가려서 지금 안 보입니다. 진짜 멋있다. 한번 거기 계세요. 저 쳐다보지 말고. 그런 모습. 저게 우리가 내려올 때는 몰랐는데. 되게 높아고. 올라가려면 힘들겠다. 마미야봉 정상이 바로 코앞입니다. 마미야봉은 가기 전 옆으로 작은 분화구가 있는데 마치 제주도의 얼음 같은 곳입니다. 마미야봉을 넘으면 2000m급 산들로 둘러싸인 분화구였던 아주 큰 분지가 보이는데 이를 오와치다이라라고 부릅니다. 온천도 있으나 아직 유독 화산가스를 내뿜고 있어 들어가면 아주 위험하다고 합니다.
후진봉에서 직진을 하면 구로봉을 지나서 송교 방향으로 하산길에 집어들며 오른쪽으로 진행하면 박구은봉으로 가는데 우리는 박구은봉으로 진행합니다. Mellow enough for the blues, long enough for me to choose to bury the lead. Harking back to a friend, one that I know I've never been. I married my work. When we wake up with nowhere left to run, then we'll make up and load it in a gun. I don't understand how I can withstand the heat. Guess it's mellow enough for the blues. It ain't long enough for me to choose to bury the leads. I guess I've had some friends. They'll be with me until the end. They marry their work. Wake up with nowhere left to run, and we'll make up and load it in a gun. I don't understand how I can withstand the heat. We've been lying with no one else around. I've been trying to fill my life with sound. I don't understand how I can withstand this heat. And something tells me we're in darkness, the light it can't come through. And something tells me we're in darkness, the light it can't come through. Let's put a button in all the things we did. Let's make this life so true. 'Cause baby, I do. 박구은봉 대피소에서 짐을 아내가 보호로
한 두 번 미끄러졌네. 아니야, 할만해요. 아직은 할만합니다. 저도 할만해요. 빗방울인가? 저거 밑에서 지금 올라오는 게 수분을 먹고 지금 계속 날씨가 진짜 희한하네. 그냥 높은 산 보면 어디는 이렇게 falsify the logs, 'cause I wanna be lied to as the days go by. My mind's just fried, and I'm out ahead of you. That's something I never do as the days go by. My mind's just fried. Hell's on the way, I'm feeling great. I'm on to you, yes I'm on to you. There's lots of grace, I have my faith. I'm on to you, on you, on you. I'm feeling dumb, 'cause I know I've been lied to as the years go by. My mind's just fried. The math is so simple, but the equations never know. We sit and fry rather than try. Hell's on the way, I'm feeling great. I'm on to you, yes I'm on to you. There's lots of grace, I have my faith. I'm on to you, on you, on you. Hell's on the way, I'm feeling